Welcome back to BK Logy and welcome back to another reaction video. Ole, nui kit tau te ong. Ginchaneo hi jinei tai tiuvin. Koi ham kichenpi veu te ong. Ngamneo Kuki channel a pat a video hin Pute Chanu episode 2 kiti hin. Ka hepoi na, ka vet kha nailou hin. Insta langa khu DM in kithot dungjuia chu, chuchu react ibol diu hin. Lungset tah in Ngamneo Kuki channel jong chu ana subscribe uvin lang. A channel neipa hi, Ngamneo hi keiho khoa, agol han laiya chu keiho khoa sot tah in um in, chua kona chu kana kihet, ka kihet hon in. Ahin, khatvei chu comment an bol chu. Kihou me lou tete, ahivanga number ho imacha account ho kanei lou jeh a chu, lungset tah in Insta langa khu DM nei bol in kati chu. Ahile, Instagram khu anei lou ham, akhoi lou ham kahepoi na. Anung ama message chu imacha kadong tapon. Lungset tah in, viewers, ave hon ho. Ngamneo Kuki a contact na thei number nanei uva ahile, lungset tah in Instagram langa khu private a message a khu nei thatpi uvo ong. Kakipah mong mong dei e. Ole, ipi pi nai le. Let's start. Pi pi um ta ve ta. Kei, kona ka chi ta ring. Henge, henge. Hello. Oi, no. Nom lou kha hai. Kamu hane boy, nang lu nan tam. Eh. Apha e, apha e, hung lu. Pa mi boy, nang la na to hano kin, na pan ko te de o. Eh. Mo u pa ong o, na ta te ni hung han te. Ha? Ta te ni hung han te. Pa sula, sa nuam pi tong o. Henge, henge. Oh, kate, kate. Aphai, phai. Lo, hung, hung, chibai bol te. Hung, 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 bai kin. Damsel a nung lhun lhun le aphai. Ahile. Lo no. Na mo nu hung vai lhun le, na bol di lom khat chin kibol ta ma. Henge, henge. Lo boy, boy kin kipa me hiche pon be hi vai hi jong le. Mo ka nei ni le be pi ding ma ka koi ahin nangin. Kibe tan o. Ka kipah e henu. Ka kipah e. Eh, kipa me boy. To henu. Ahile, ahi pi le go. Nang jong lal hin in atin o. Nom tan kichol du hin in lang. Nilhah le, tu le be to nom in o. Kihoulim nau te. Go no. Me tu dom khat no ho no o. Hi, ka to ban chu. Una ga kito chai do ta ding e. Henge, henge, jo nang le ni kila nan te. Chite ho. Insah in lhanga ki um a. Phu vo, phu vo kati jo jong lha jo. Anen jouse kei na hi. Buchong ka kan phu phu va di so. Ang chet le ta. Insah in lhang i, eiman chet tu di. I loipa lunghan sanga. Hiche pha pon te ti gel doh ngai chu. In jong ale. Phu vo, phu vo kati a ola kasei le ijat ve ta. Ngai lou chu. Ka ban vat tan di chu me. Ka phu lu ho le. Kina le, kina tin a kiphu lu, kina. Kitom tu han ho he, insah in lhang jong le. Ai ha. Heta, heta chu kivan kit ta. Ai, Ginchaneo. Hoiya va va. Hoiya ni siam, sangkhol chu ya ni kila ham. As, baya la. Sum 200 sese kinei a, sangkhol mi khuipi in kati le. 200 sese kanei a, chu 200 chu kape le, chi hi ta in khuipi ho la. 200 hi le, 300 hi le, na sei be ni sa. Na ya ta lo baya la, chi ka ha. Ani, ani, la. Ya, 200 man nai khuipi ta. Ata tu, ata lu dan zo na. Ni. Ba, ta, na sa mo mo le. Asa khao be ya ka be lo sa wa ta. Ai, Ginchaneo. Nang chal su la. Nang chal su la, jachat ni sa baya la, tu min nang ni sa la mo. Oi, a koi nei nuisat da mi vang tei thei vang. Chira, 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 chira. Kisa sa jo ni o, ginche deu he. Iti. Iti na bro. Iti na hung ati, hung ati. Ipi hisa mi kino thia chua na ko hamo. Ai, ginche deu. Asangkhol chu na mu lou ham. Aman, sum to to a kan kijo hi ati chu la. A sum to to ti o le na pi ve ati jo. Ken a ka la jo na sum to to le na pu jo ke ya. Ni ko ma ka si na, me si. Nang na pi ve ati hi jo nang ko ma si ko na si chu. Da le pi. Thu thu la lo ta chu van hung ki ko ya ta chu chu ma. Ka jiap lo ni he, ka lungmo ha ha ni. La tu ta, la tu ta. Ginche deu. Oi. Hung ti, hung ti, hung ti, hung ti. La tu ta, la tu, tu. Tu, tu. Thu ka sei pi nge. Jani man sangkhol chu. Nang ki se lin lang. Tua hi a chi masa ho, a chi masa ho, a ya lu ta, a ya ta lu. Boi kim chang ta hi jong le han na. Tun na von kikhel in lang, kei le nanu jong ka teh lhon ta na, ka lhang lha lhon ta chu. Hia chu ta hi a chet le ding, insunga um lou bou hia, na von kikhel lang boi. Nunga, na kilungsetpi um am, na kilungsetpi um lou jong le, na dei pen pen pu lou ta. Na pa ken ka bol in. Ken pan na ne. A nung thu chu ken jol na ne. Oh, nanu jong a teh tan, kei jong ka chet but ta hin na. Toh ding tham ding jong tam ta i nei ve jong le. Na kithopi ding khat na ngaito lou boi chu. Oh, nung na, na von ka khel chi ta. Boi chu. Chi ka khel. Chu chu la kikhel. Okay, chi no, chi no, a von ka khel pi. Ai, ai, mo nei lou boi mo mo nei chi no. Ai, na von kikhel ne, na pa sei sei na ngai di to me. Ana mo, jin chana kisem na ko. Eh, phai, phai, phai. Boi, ka sei bong chun. Eh, chin lang. Na lung neo lou di chu. Nunga na kilungsetpi. Na deichat ma le hel in lang. Anu ma le nan kipui jeng di chu. Nge, hepa chu chu kai thanop na lam pe ta na sei kha chu hepa. Ni chu ngai ti va na, na sei je chu. Nge. Wa hung wa wa la ta thanop na lam pe ta. Ka thanop na lam pi ta ai. Ta lou. A kibol lou se lunghan na ding, lungkham na ding ngen. Na pau la, sayin bol in, gel in kiti u se. A sei lha pen, a gel pen um ta lou. Kihei dong dong in tin. Ai piong a sa na sei hi a, a phun a na phun hi a. Kisei ve ta, sei thei a na mun chu me. A phat um nante kiti jong le, ima chang ni het thei lou chu, nau in ko hin. A phat ni chu la tu hi. Go, go. Hoi, pa. Hung doh hin te boi. I tao na hi ti behseh uva, hita hi na um uva, iti jong kikhosa sa, iti jong kin chen chen dang. Boi, kei hung tou hin te. Nga hung tou tang o. Ai pi le. Kihouna khat nei u hitin. Go, go. Nang ai ba kilo pon te boi. Na nun. Na chena ding gari ima jouse asuhtoh chat ahitai, nou Lalboi in nahung thah nante. Hepa, iti hilai a toh jeh tham ding neo neo kihi bou ta. Chilang chu kiche thei jong le khoh hi. Ipi e, ipi nasei na ma che tapon nge. Nang hi naneo a kana sei ngai lou nei a, na let gei a na hiti doh peh a. Sum le pai nanu napan ulsa lunga kihol doh se nang chunga luna tu kisana. Nanu napa lhohsetna ding nabol keu doh keu a nam che tapon nge, beisei hih in. Master beh chu kachai phot phot nin lang hile chun. Khonung le nang ni ding thotho chu mei pi nasei nam che tapon nge. I tang ba, nei ti sei mo ngai mo thei ba, tovo, tovo nang kileu lou hi ti mi. Ai pi le, ai chu chu kachai le chun kiti hi chu mem. Sei ngai lou he chu hi chu chapang hi. Hello. Khongai o, khongai. Ken sei in. Go. Ipi hile, henu le hepa thusei hi ngai ko ko. Hiche kum khat chu gangchal a hung lhung ding ahitai. Graduate chu hin chai popo le chun, alampi pi um ti chu me, ma jouse hi, eini a di chu. Hina chu boi. Kache ning tapoi ti. Hey, go. Che popo in. Henu le hepa thusei chu ngai popo in. Ima jouse henu le hepan eini a dia sei hi chu mi. Boiken, nang iti kadalhah a kei gampam a kaum ding? Go. Ken jong kangai lou ni sa ham. Kum khat chu imacha kahilou chu me. Phone a kihou hou ji di chu me. Che, ji kum khat ga lekha sim na ga chi chi pi ha da ma. Nang le henu. Lom, lom. Kache dei tan. Ahin kum khat jen nei na nga jou ding katahsan poi, Boiken. He Go. Nang jong kitah tah in hung um jing. Ken jong kitah tah kana nga hat jing. Karai, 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 kap khel khel ngai a. Anumeinu jo chu kap le kilom ana. Lalboi Daigol pa hi ho. Hello? He nge nge Lalboi, ina nan la pa de he. Ama nyong kigong chai hante, ina hung pan. Boikim. Boikim. Hoi. Nu go go la, na kigo chai han tam, nau Lalboi la hung ta je. Kigong chai te ve ta no. Nu kigong, nu kigong han boi. Boikim. Cho na u ko ko do boi. Gari ya hung ta ni ta. He Go. Mo sao te henu gari hung tai ti. Kin na u ve o na chai ro te. Lekha sima chu potdoh di dan chu na. Khai, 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 khai. Ti, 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 to do, to do. Khai, go chen boi. Kal don. Ha, si ta le ka chin um poi ti. Ipi na sei na lai ham tu chana chu. Nu lai ta. Nu Lalboi kino chu me. Hai Boikim ko kha. He Go, hung damsel o. Hung damsel o, nang pa. Ya, kona kipui kit ta. Hepa! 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 Hoi, hoi. Hoi, kong no. Hoi, nu, kan ka ma kai hi. Ata na su. Hei, ya. Hai, ya. Ta mo. Hei, ai, ai. Hei, ya, ka. Ginchaneo pa reaction jo chu kan nuijat. Hei, kan ka ma kai. Hepa. Hoi, hoi. Hoi, kong. Hoi, nu, kan ka ma kai. Hei, ya. Hai, Ginchaneo. Ta mo. Jai na mo. Nan pui ha. Hei, ya, kan pui ta. Oh, amin ipi ham? Kikim. Hung hon, hung hon, hung hon, hung hon. Ginchaneo mo. Ginchaneo mo. Hung hon, hung hon, hung hon. Ginchaneo mo, kipui tai. Hung hon, hung hon ta. Ginchaneo mo. Hoi. Ginchaneo mo, hung kit mo. Kati, la ya hai tu, pi na pai wa, hai, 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 pai cho. Ai, Ginchaneo mo, kan kipui hung mo. Hi lo. Hi ni. Hi ni, hi ni, ta, ta, ha mo. Hai, hung ba, Ginchaneo, lan to ta ba, lan to ta. Boi, Ginchaneo, to hon, to hon, to hon. To hon, to hon, to hon, to. Kichol hon to. Hung, yo, hung, hung. Ale, Ginchaneo mo. Min hin Ginchaneo mun, jin kipui lut ta, ipi le. Ina hung hung tai ti hen khat chun pon ve ong ve pi tung o. Chi tung. Henge na. Henge. Henge, henge. Chi. La lut na khat o. Pu pa te la lut na ti tung e. Iti le mo ka nei dam ta ka na nga nga a. Mo ka nei nei le pon ve chi ve pi nge ti a ka na koi koi ji nge boi. Ko han mu mi chu la kilom sel jing in ei mo. Eiho kham tang. Eiho ko mo mo. Ale, ta he, nin te neo. Pasal ne, ka kipah e, ka sei bang bang nang molso in. Ta pa na hi, insung a nom ta i chen khom diu. Na nu to, kenin to khon na ve tang. Ahin, nangnin nabol ding chu, ipi hen lang jong le, kicholdol hen lang, toh thei thei kitoh le, in na tong ding a kati hen bou chu. Keini kichat but ta lou. Na, hepa kei laiya cheng den ding a hung lou. Ha? Ginchane hoilang, ipi kichen ham mo. Ahile Ginchane, ipi chi nei a. Anumei te nang jo a um na, na kihou lha ji hon mo, kati na ja mo mo ve, ipi thu a mo. Ahi chu hepa, kholanga kang kihou sa hon ta chu. Sapa ka he. Ahi Ginchane, ipi nabol na mo mo na, dan ngai chun numei jong chu pasal le anop na ding chu kisei nante ipi pi. Ta kati na ja mo mo ne. Chomkhat ka in vang ka um te. Chi che, chi che, chi che, na ma chi de. Ai nu jong chu na het na na nge. Ko na he jam chi che in. A gu jong um ta lou, a pau jong um ta lou. Numei hot pi hing chu ja chu ka ve, ka vil jam te ki chung no. Chi next episode di dan chu na. Te ka te Ginchane. Oi. Hilai a chu thil na som ham mo. Ye. O he nu. Ta pa pi khana ne kine ya mi so mi. Na ho long. Hichi ding ya na hung pu ha. Na ngai pi pi hi va pa sa pi thil na som som. Nom de next episode di. No, no, ta. Ba me. Go ana dam ana. Kei nam kalang ka chi din ka kino na. Ka chi lou ni le luk tam thei khong tha thei hian na. Chi phei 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 nge na. Kam boi che in le lou la thang de du. Mo ka nei la ki ol de tam kiti la kho che che. Bon la ei so ding, hong la ei thi ding. Mo ka la mi la ei boi de lou. Jing la tho le bo. Anu, anu phun li ni ta ke. Kot kom lai lai kila ni. Hello? Hello? Piam go. Ina sei nom ham sei ti. Boikim chunga lunggim hih in, kin langa phat phat nan ngaito nange. Ka koite. Akhohna lom lom e na. Nahet nam, tu kal phone kiti, nanu choi thei lou di chu, phone choi thei nei lou pi chu. Hello. Ampa man sol dan chu na. Nangin iman hepoi ka thusei hi ngai ne. Sei ho jouse hi atah dan chu na. Nahin dan kahet tah chu. Na thu khat cha kile hi ve ta. Ke ke pa e ha. Nu hu. Wow, next episode chu nom di hila. Chule a full movie chu Kanam Jem app a um dan hile kilom. A full movie na vet nom val lungset tah in Kanam Jem app a khona kivet thei u. A point neo khat kasei nom chu, Ngamneo Kuki channel a hi episode jouse a khu, lhangpi a khu, ipi ham, it's not only about comedy, na, nuina ding bou hilou a, eiho cultural aspect, eiho society a cultural aspect tamtah khu eivetsah jiu chu. For example, numei an kipuilut, nungah an kipuilut, achapa uvin nungah an kipuilut le, pasal pa nu in pon ve khat avepi ji khu na. Lalut atiu na. Hiche pa khu abol jong chu ahet lou tamtah in Meitei ho, eiho lah hi. Hiche khu eiho tradition khat hi chu, traditional ritual khat hi chu. Kibol teitei chu, chu. Hiche ho themthem chu kaseina, ama channel a hi, ama in direct sana bolna episode ho mong mong hi, eiho society a kasei ma banga cultural aspect tamtah khu ahin podoh ji chu. Hiche khu pha kasa chule hoi kasa mong mong e, athilbol nau ahi. Ginchaneo sangkhol chu kagel le kanuisa. 200 man tato a chu akhuipi dan u chu na. Ole, ole, anom e. With that, adios.